Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Shalom. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salve. Salam jumpa mahasiswa pada sesi ketiga mata kuliah Metode Pengembangan Moral dan Nilai Agama. Pada sesi 3 ini, proses tutorial akan berlangsung selama 120 menit. Pada kegiatan awal sesi 3, mahasiswa difasilitasi dengan sumber belajar berupa PowerPoint dan link yang berhubungan dengan materi pembelajaran yang harus dibaca dan dipahami terlebih dahulu selama 30 menit. Kegiatan selanjutnya, tutor menyediakan forum diskusi untuk membahas hal-hal yang belum dipahami mahasiswa dan menyediakan link yang digunakan untuk menambah wawasan mahasiswa tentang materi. Pemahaman mahasiswa pada sesi ketiga ini akan ditindaklanjuti dengan mengerjakan tes formatif dengan durasi waktu yang telah ditetapkan dan dilanjutkan dengan pembahasan jawaban tes formatif. Pada sesi 3 akan ada tugas tutorial 1, yaitu menyusun RPPH untuk mendukung kompetensi yang diharapkan dalam mata kuliah berpraktik. Semoga aktivitas pada sesi ketiga ini berjalan dengan baik dan lancar. Selamat belajar.